Mrs. Ndlovu, now that the court have found you guilty on all the charges of murder and conspiracy and fraud. How do you feel? A ni twa ku vava hi ku swilo sweswo hinkwaswo a ndzi swi endlanga, mara loko court yo yi ku yi ni vona nandzu, a ku na lexi nga ta xi endla. Ka tifamily hinkwato, kusukela ka family ya ka Mabasa, ya ka Mashego, ya ka Motha, family ya ka hina ya ka Ndlovu na family ya ka Homu, ku ya hi n'wehe timbilwini ta n'we sweswi mi ti byela kuwe me ni nga dlaya maxaka n'we, a ni tivi nchumu, mara ni kombela mi ni rivalela. Ntiyiso wu tiva hi Xikwembu. Xin'wanyana, Mike kaya tiya u khongela na vamakwenu wa mina, leswi a va ni tekisa swona ri sesi wa vona, ri sesi wa vona, a ku si cinca nchumu. Xin'wanyana, me moyeni wa mina na ku rhula, xiboho lexi khoti nga xi teka na xi amukela. Lexi endlaka ni rila i ku vanhu lava nga lova i maxaka ya mina, ene ni va rhandza. Sergeant Mabunda, a ni ku kwatelangi ene a ni ku khomangi hi mbilu, a wu endla ntirho wa wena. Xa ku hetelela, maphorisa hinkwawo n'wa mina escorta inkomu, a ku na laha mi nga ni komba ku mi ni khome ku fana na xiharhi, a mi ni khoma ku fana na munhu, so mi nga heteleli ka mina ntsena. Thank you, ma'am. You may go back to your... Khensile Mandlovu, u nga tlhelela halaya afisini leriya.